Honmarli atum pini Nagaon pirthe si do pu labangso Sumbi angthek nanglitum aphan lapensi paklang pon-iklo jo. Jo, I love Nagaon pu si dolo. Bus station si dolo nang itu. Bus ticket em kan asap so apor pada. Dak petrol pump thing nang. Nagaon, Nagaon, rong sirkep. Pini nangkirthek ke bang. Ning arong chen. Lapen ning klarsap si dolo jo. Non abangke tata phaya Nagaon. Kardom don marli atum. Pini abangke Nagaon apirthe si nangkisi jo. Nagaon malom ta ilitum Karbi arong do pusi, Karbi arong. Parpong pen non abangke pada kithi pi along, mate main market along si dolo. Apor apor pen bijoi kenangsot kaprek kaprek ahavar atum an kachini aphan. Pini abang ladak Ikam Enterprise mate Bablu Emporium. Adim mate dolo ya, mungkin langsung aja. Nagaon pirthe ta langmesen don marli atum. Sila puson kemesen video nangtum nangkelangdun long. Tuverji aphan la neli YouTube channel subscribe nangpinon, like, comment, nangpidun nangpipo pusi ning thelo. Thela me pin Nagaon pirthe ta jo. Nangka. Don marli atum, non ilitum Nagaon main market pen methang arong an chevang bomlo, mate Karbi Anglong an chevang bomlo. Don marli si do jo. Karjin pen pen along pu ye. De, don marli atum. Don marli atum, non abangke finally bus arlo. Hello? Dolo jo, bus thabik alo. Methang arong nathu chevang. আপুনি যেন ফোন মাৰিছিলে আগতে। Nagaon pen. Sirkep pirthe pen. Along kamaji anlo. Te উঠাইছো। Hat pirthe lo. Along padopik pini bai. Julong arni ko masi. Non ilitum Nagaon pirthe pen methang arong an chevang bomlo, vang bom nangji, avar kaon an. Ladak tovar angbong sari sari mirke pon langmepik. Tereng bus ma aphi bi koklo, nelitum agari si thang munak lo.